A ivola i Jona na parofita. Wase 1. Oqo na vosa i Jiova ka tau vei Jona na luve i Amitai, ka vaka, Mo cavutu, mo lako ki Ninive, na koro levu koya, ka vunauca, ni sa lako cake mai ki mataqu na nodra ca. Ia, ka sa cavutu ko Jona me dro ki Tasisi, mai na mata i Jiova, ka sa lako sobu ki Jopa, ka sa kunea e dua na waqa sa vakarau ki Tasisi, ka sa solia na nona ivodovodo, ka laki vodoka, ka me soko vata kei ira ki Tasisi, mai na mata i Jiova. Ia ko Jiova sa vakatubura e dua na cagi levu ena wasawasa, a sa ka levu na cava e loma ni wasawasa. Ia sa nanumi ena mate na waqa. Era sa qai rere na lewe ni waqa, ka ra sa dui tagi yadua ki na nona kalou, ka ra biuta ki wai na iusana ni waqa me mamada. Ia ko Jona sa lako sobu ki dreke, ka sa moce lutu koto. A sa lako vua na turaga ni waqa, ka kaya vua, A cava soti ko sa moce tiko kina? Tu cake, ka tagi vua na nomu Kalou, de sa nanumi keda beka na Kalou, meda kakua ni mate. Era sa qai veivosaki ka vaka, Meda mai vakawiri madigi mada, meda kila se na vuku i cei sa yaco kina vei keda na ca oqo. A ra sa vakawiri madigi, ka sa qaravi Jona. Sa ra qai kaya vua, Tukuna mada vei keitou, se na vuku ni cava sa yaco kina vei keda na ca oqo? Ko sa matai ni cava? Ia ko sa lako mai vei? E vei na nomu vanua? Ia ko cei na kai nomu? A sa kaya vei ira ko koya, Koi au na Iperiu. Ia kau sa rerevaki Jiova, na Kalou ni lomalagi, o koya sa bulia na waitui kei na vanua mamaca. A ra sa qai rere vakalevu sara ko ira na tamata, ka ra kaya vua, A cava ko sa cakava kina na ka oqo? Ni ra sa qai kila sa dro ko koya mai na mata i Jiova, ni sa tukuna oti vei ira. A ra sa qai kaya tale vua, A cava me keitou kitaka vei iko, me maravu kina vei keda na wasawasa? Ni sa tubu vakalevu cake tiko ga na biau ena wasawasa. Sa qai kaya vei ira ko koya, Dou tauri au mada, ka biuti au ki wai. Ena qai maravu vei kemudou na wai, niu sa kila sa i au ga sa labati kemudou kina na cava levu oqo. Ia era sa tabalaka na voce ko ira na tamata me vakasavuya na waqa ki vanua, a ra sa sega ni rawata, ni sa tubu vakalevu cake tiko ga vei ira na biau ena wasawasa. A ra sa qai tagi vei Jiova, ka kaya, Keitou sa masuti kemuni, Jiova, keitou sa masuti kemuni, me keitou kakua ni mate me kena isau ni tamata oqo. Ia me kakua ni baleti keitou na dra sa sega ni cala. Ni sa i kemuni, Jiova, ka cakava na ka ko ni sa vinakata. A ra sa tauri Jona cake, ka biuti koya ki wai, ka sa qai maravu na wasawasa. Ia ko ira na tamata era sa qai rerevaki Jiova vakalevu sara, ka ra sa vakacabora e dua na isoro vei Jiova, ka ia na bubului vua. A sa lewa ko Jiova me mai tilomi Jona e dua na ika levu. A sa tiko ko Jona mai na kete ni ika, ka siga tolu, ka bogi tolu. Wase 2. A sa masu ko Jona vei Jiova na nona Kalou ni sa tiko ena kete ni ika, ka sa kaya, Au a tagi vei Jiova ena vuku ni noqu rarawa. A sa rogoci au ko koya mai na loma i Etesi, kau a qoqolou. Ko ni a rogoca na domoqu. Ni kemuni a biuti au ki na wasa titobu, ki na loma ni wasa levu. Ia sa vakavolivoliti au na ua. A nomu biau kei na nomu biau kece ga sa luvuci au. Ia koi au kau a kaya, Au sa vakasevi tani mai na matamuni. Ia kau na goleva tale na nomuni vale tabu. Sa mai luvuci au na wai, sa yacova sara na yaloqu. Sa voliti au na wai titobu, sa viviraka na uluqu na lumi. Au a lako sobu ki na vu ni veiulunivanua. Ia ko vuravura, na kena isogo sa vakalati au ka sega ni mudu. Ia ko sa vueta tani ga na noqu bula mai na rusa, Jiova na noqu Kalou. Ni sa luvu e lomaqu na yaloqu, au a qai nanumi Jiova. A sa curu vei kemuni na noqu masu ki na nomuni vale tabu. O ira era sa dau qarava na ka lasu wale, era sa biuta na vu ni nodra vinaka. Ia koi au, kau na ia na imadrali vei kemuni ena domo ni vakavinavinaka. Au na cakava na ka kau a bubului kina. Sa mai vei Jiova na veivakabulai. Sa qai vosa ki na ika ko Jiova, a sa luaraki Jona ki na vanua mamaca. Wase 3. A sa baci yaco tale vakarua vei Jona na vosa i Jiova, ka vaka, Mo cavutu, mo lako ki Ninive, na koro levu koya, ka vunautaka kina na vunau kau a kaya vei iko. A sa cavutu ko Jona, ka lako yani ki Ninive, me vaka na vosa i Jiova. Ia ko Ninive na koro levu sara, eda na bogi tolu ni da lako tu me vakavolivolita. a sa curu ki na koro ko Jona, ka lako voli kina ena dua na siga, ka sa vunau tiko, ka kaya, Sa na bogi 40 mada, ena qai rusa ko Ninive. Era sa qai vakabauta na Kalou ko ira na kai Ninive, ka kacivaka me ra lolo. A ra sa vakaisulu ena isulu taga ko ira na turaga kei ira tale ga na lewe ni vanua. Ni sa rogo vei tui Ninive na vosa oqori, ka sa tu cake ko koya mai na nona itikotiko vakaturaga, ka luvata tani na nona isulu vakatui, ka sa vakaisulutaki ena isulu taga, ka laki tiko ena dravusa. A sa kacivaki ka tukuni sara e Ninive, ni sa vakarota ko koya na tui kei ira na kena turaga, ka vaka, Me kakua ni dua na tamata se na manumanu, na bulumakau se na sipi, me kania e dua na ka, me ra kakua ni kana se gunu wai. Ia me ra vakaisulu ena isulu taga na tamata kei na manumanu, ka tagi sara vua na Kalou. Ka me ra dui lesu tale ga ko ira yadua mai na nona itovo ca, ka mai na ivalavala kaukauwa tale ga sa ra dau ia ena ligadra yadua. O cei e kila de sa na saumaki beka na Kalou ka veivutuni, ka lesu mai na nona cudru waqawaqa, me da kakua ni rusa? A sa raica na nodra ivalavala na Kalou, ka ni ra sa vuki mai na nodra itovo ca. Ka sa qai veivutuni na Kalou ena vuku ni ca sa kaya me cakava vei ira, ka sa sega ni cakava ko koya. Wase 4. Ka sa cata vakalevu ko Jona, ka sa cudru sara. A sa masu vei Jiova, ka kaya, Kemuni Jiova, sa i koya ga oqo kau a kaya niu a tiko ena noqu vanua, se segai? Sa i koya tale ga oqo kau a dro vakatotolo kina ki Tasisi, niu a kila ko ni sa Kalou dau lomasoli ka yalololoma, ka cudru vakamalua, ka dau yalovinaka, ka sa dau veivutuni ena vuku ni ca. Ia oqo ga kemuni Jiova, au masuti kemuni kina mo ni kauta tani vei au na noqu bula, ni sa vinaka meu mate ka ca meu bula. Sa qai taroga ko Jiova, E vinaka beka vei iko mo cudru? Sa qai lako ki na ibili ni koro ko Jona, ka tiko ena yasa ni koro vaka ki na tu i cake. A sa cakava mai kea e dua na nona vale vakacevaceva, ka tiko sobu ki rukuna, ka me raica mada se cava ena yacova na koro. A sa vakarautaka na Kalou ko Jiova e dua na bele. A sa vakatubura me vakarurugi Jona me ivakaruru ni uluna, me cegu kina ko koya mai na nona rarawa, ka sa reki vakalevu ko Jona ena vuku ni bele. Sa oti na bogi ka sa mataka mai, sa lewa na Kalou me mai kania na bele e dua na yavato, ka sa malai kina. Ia ni sa cadra na matanisiga, sa vakatubura na Kalou e dua na tokalau e makuusu na kena buno, ka sa kania na ulu i Jona na siga. A sa malumalumu ko koya, ka gadreva sara me mate. A sa kaya, E vinaka ga meu mate, ka ca meu bula tiko. Sa qai kaya vei Jona na Kalou, E vinaka li vei iko mo cudru ena vuku ni bele? A sa kaya ko koya, E vinaka meu cudru, io, meu mate ga. Sa mani kaya ko Jiova, O iko, ko sa lomana na bele, na ka ko a sega ni oca kina, ka ko sega ni vakatubura. Ia ka tubu ga ena bogi dua, ka malai ena bogi dua. Ia meu kakua li ni lomani Ninive, na koro levu koya, era sa tiko kina e le 120,000 na tamata, era sega ni kila rawa na ligadra imatau mai na ligadra imawi, ka sa levu tale ga kina na manumanu? Emeni.